Nee. Tere õhtust kõikidele kallitele kuulajatele, kolleegidele. Alustame tänase Skyway esitlusega ja täna me räägime siis peaasjalikult just nimelt uudistest. Ehk siis sellest, mis on toimunud lähikuudel, siis ja ütleme siis lähiaja uudised on päris palju põnevat. Muidugi mõned uudised kohe alguses on ka veidi vanemast ajast nii-öelda, aga mis on märkimisväärselt endiselt oluline teada. Mina olen siis Mihkel, olen Skyway investor ja aktiivne partner ja eestkõneleja. Webinari te läbi olnud siis juba ligi 4 aastat ja koos toimetanud ja selle aja jooksul siis päris palju kogenud just nimelt siis erinevat. Nii, väiksed tehnilised võbelused jätkuvad, aga olgu, igatahes need on vägevad uudised ja see oli siis uus aasta või vana aasta siis lõpus oli see sõnum. Muideks kõik tööd toimusid edasi sõltumata ka sellest, mis vahepeal maailmas on toimunud ja kindlasti jätkuvad ka edaspidi. Sest et on väga palju toetust erinevatelt just nimelt suurte ettevõtete juhtidelt, poliitvaltkonnast, erinevat delegatsioonid üle kogu maailma, kümneid ja kümneid. Või noh, isegi võib öelda, et noh, ühesõnaga väga paljudest riikidest üle kogu maailma on käidud mõlemas siis tehnopargis, nii-öelda nii innovatsioonikeskuses Sharjas, Araabia Ühendemiraatides kui ka ökotehnopargis siis Valgevenes. Aga oluline küsimus on kindlasti see, et mille poolest erineb trassitransport kõisrauteest. Kõisrauteet ilmselt teates on see, mis näiteks Kuutsamäel, Munamäel on kasutuses põhimõtteliselt väga paljudest teistest riikidest ka, kus kondel on nii-öelda trossi enda küljes kinnitunud nii-öelda trossis liigub ja siis seda spinnib nii-öelda üks mootor. Võt see selle poolest erinebki, et Skyway mudelitel endal on ratasmootorid, mis siis sõidavad trassi kas siis peal või trassi rippvariantis. Ehk siis trass nagu püüd paigal. See on peamine erisus ja siit tuleneb ka tohutu suur eelis kõik võimalike nüantside juures, millest ma räägin järgmisel korral, kui me räägime rohkem tehnoloogiast. Nii.
vaatame. Kõike on vaja siis nii-öelda edasi arendada, et selles suhtes käib pidev täiustumine ja sellepärast on ikka üle 600 nii-öelda töölise. Ja mõlemal rindel nii Araabias kui ka Ökotehnopargis Valgevenes ja loomulikult selle nimel, et muuta nagu kõike ainult paremaks, vastupidavamaks, testida üha rohkem andmeid koguda ja selle põhjal teha uusi häid otsuseid. Ja muidugi ka kliimade erinevus on olemas, vaadates mõlemat riiki eraldi seisvana, siis Valgevenes on nii suured plusskraadid suviti, plus 30 enamgi ja talviti samas on alla 30. Ehk siis saab testida väga, väga laia ampluaa suhtes siis Skype'i tehnoloogiat. Ja samas Araabias on jälle pidevalt kuum, kõrbes on eriti kuum, 50 enam kraadi. Pluss on sool, mis merest taurustub ja tekitab ära. Tagasi jälle. Ilmselt täna jätkub see, aga mina olen vapralt siin ja räägin edasi. Nii, igatahes toimetatakse, et muuta kõike paremuse poole. Mis meil siis siin järgmine on? Ja kuna täiustatud on pidevalt, siis on lõpuks jõutud ka akkudeni ning on suudetud välja toota siis alternatiivvariantist, ühesõnaga sellist varianti nagu Skype on välja töötanud, ei olegi turult leida ja see on 5 korda tõhusam just nimelt siis laadimistsüklite arvu poolest. Selles suhtes on ka siin väga ägedad edasiminekud. Ja muidugi põhiomadustest rääkides, siis mis meil on, siis see on nagu ideepoolest nagu sild. Tal on tugitalad, erinevatel trassidel saab erinevatele kaugustele tugitalasid paigaldada, sõltub kui. Ja kõrgemal on tugitalad, siis seda võimalus on ka seda nii-öelda pikemaks siia distantsi nende vahel, ehk siis tegelikult me saame isegi enam kui kilomeetri kaugusele paigaldada järgmine tugitala, ehk siis vahepeal ei olekski post ja nii nagu paljudel teistel alternatiividel täna, näiteks monorail, et seal on
on iga 15, 20, 25 meetri tagant siis korralikud jämedad tugitalad, et meil on siis võimalik see kilomeetrite kaugusel viia. Loomulikult, kui me räägime nüüd merekonteinerite veost, siis seal on nad jällegi tihemini, et 50 ja võibolla 100 meetri tagant, et see on jälle teistmoodi. Aga jah, see on siis põhiomadus, loomulikult see ise trassi peal, trass on eel pingestatud, mis on pandud siis ühe, antud juhul siis ongi seal nii-öelda väga õhukese metall siis konstruktsiooni sees ja allpool trassil antud slaidil siis, mis on ka näha, siis seal on siis üks metall struktuuri sees või metall siis ühesõnaga, mis siis Nii, tundub, et tehnilised piperlused jätkuvad, loodame, et lühiajaliselt igal juhul näitan teile pilte ka nüüd. Kaks sertifikaati, üks on ISO siis ja teine on siis, ütleme siis tehnoloogia trassi mudel. Nii, Jordaaniast käidi koha peal, nii-öelda ja anti väga kõrge hinnang, tutvustati neile nii seest kui väljast. Loomulikult külalised kõik, kes soovivad, saavad teha siis ka sõitu. Rumeenias teises küljest jälle arendatakse targa linnaprojekte, sellest me oleme ka varem rääkinud, mis see tähendab. See tähendabki põhimõtteliselt seda, et tuled kusagilt mujalt linnast või maalt või ja ühesõnaga suubud siis konkreetsesse näiteks Tallinnasse, siis auto saab jätta Tartust tulles ülemiste.